Атаман ата. Удлинитель бар ғой, сол мен яғни лақтырды атам, содан күйеуім деген сен мен папама не еттің деді. Үйді басқарып келіндерін құлша жұмсаған қайын ата ма? Мен жауап кешін ажа, тамақ бермей жатыр. Бар балаға тамақ берейін десем бермей жатыр. Бұл жерде көріп тұрған нәрсем балаға үлкен травма салып жатсыздар ше. А тұрып жалдан шықты да ана удлинитель алып күйеуіме лақтырды. Көгала қойдай болып келген кездер болды ма? Жоқ. Болды. Мына шетімнен былай ұстап тұр ғой, мына шетін былай берді, маған бүйтіп лақтырып жіберді жерге. Неменеге сонша сол баладан аядыңыз ба? Өлесіз қаласыз етен 40 метр мата ғана. Онда беріңіз балаларды. Бұлар деген крокодил емес қой, жеп қоятын. Бұл Алматы қаласында орналасқан ғой. Райымбекте. Райымбекте. Не жетпейді, елки палки. Қазір мына үй біздің оформить етпесек, қазір балам көп шығар еді, ана үйді алып алар еді. Оның ойы сол. Маған балдарыма баспана алып берсін. Басқа мәселем жоқ. Ой, сіздікі айман дұрыс болмай қалды ғой мынау. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.